Wel, croeso nôl ato ni I gystadlu'r Gwartheg Gwyn Prydeinig y British White, a mae'n bleser gen I fod Megan Kennett o Tresaith gyda Aberteifi gyda fi o hyd. A Megan, I ni wedi gweld dad yn cael llwyddiant da yn y cylch ma'n gynharach. Odyn. A beth yw'r dosbarth sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd te? So, hwn yw'r junior heifers, da ni yn y ffrant, mae da ni Rwy Pew o'r Amaroo Herd, a mae hi'n ferch Angie, a mae Angie ar y sioe, yn y sioe yn y cysadlu fyd. Da iawn. A wedd Herd Angie, y Dali Ashes, di establisho tua dod lan at 40 mlynedd yn ôl. So mae nhw wedi bod yn cysadlu am mlynyddoedd. A wedyn, nesa I cerdded, number 3224 ar dau tu ôl hi. Hwna yw Lucy, o'r Disgyn Herd, a mae hi'n dod o Welsh Pool. Na ti. A mae hi wedi bod yn cysadlu am 3 mlynedd, so hi yw'r cysadwyr mwyaf newydd i'r society. Fel rhywun sydd ddim yn deall lot am y bryd yma, yn gallu gwerthfawrogi I pwysigrwydd nhw'r rheswm o fewn y diwydiant. I ni'n sylwi ar rhai ohonyn nhw, y darn di sydd ar y trwyn a'r goes a blaen y glist. Rhai yn ddi, rhai wedyn mwy brown. Yeah. Oes na arwydd o cad I hynna o gwbl, neu jyst fel na maen nhw'n... Na, mae fel preference yw e. Ond red points ti'n galw nhw os mae'r coch na. Mae rhai yn twli red points mas. Fel I ni'n gweld hon fan hyn awr wrth gwrs yn dyfe? Ie, ond mae nhw yn... Mae fe'n bach mwy rhai I weld y red points, fel arfer y di sydd da ti. A'r benefit o'r di yw... Mae nhw'n edrych yn nais, ond cael llygad dywyll, mae lower chances o cancer yn y llygad. Trad dywyll, ti'n moyn 4 trad... Wyt ti eisiau 4 hosan ddi fel pethau? Ie, wrth gwrs. So mae'r hooves yn galetach, a achos maen nhw'n byw tu fas a gorfod delio da'r terrain bach mwy anodd a wlyb, ti'n moyn y trad I bara, wrth gwrs bod ti, wrth gwrs. A hefyd, mae angen 4 tith di. A mae lower chances o mastitis os mae'r tithau yn dywyll. Waw, os e wir? Ie. So mae benefits fyd. A cael cael y blew gwyn, mae fe'n reflector res. A mae lot yn licor crôn dywyll o dan y blew gwyn. Ie, na ti. So mae fe'n reflector gres a protector nhw protector crôn. Achos mae rhai ohonyn nhw bach fwy speckled, yn fwy brith yn dyn nhw, yr olwg. Mae'n hynod o ddiddorol. A mae'r bryd yn fryd hynod o bwysig, mae'n hen fryd wrth gwrs, yn fryd hynafol yn dywed. A maen nhw'n fryd sydd angen I gwarchod. Sut mae'r niferoedd yn gyffredinol? Wyt ti'n gwybod yw'r niferoedd sy'n cael eu cofrestru yn mynd fyny bob blwyddyn? Ie, mae'r rhifau'n ond achos maen nhw'n dod o siwt fel gene pool mor fach, nhw dal yn rare breeds am byth wedyn. Yn jyst gobeithio yn dyfe y bydd falle mwy o bobl yn gweld gwerth yn dyn nhw wrth symud ymlaen. Achos dwi ddim yn fywch fawr, felly mae'n fywch gymharol rhad i'w chadw, yn dwi? Ie. A maen nhw'n multi-purpose, y cig a'r llad. Ydyn, wrth gwrs, na'r peth. Na, arbennig. A wedi dysgu lot yn dy gwmni di fyna, yn enwedig am y darnau di ag ati. Diolch I ti Megan am y tro, ac edrychwn ni mlaen I weld pwy eitha hi nawr yn y dosbarth. Mae ddwn ni'n ôl am y canlyniad felly yn y man. Iawn. Croeso nôl ato ni fan hyn at y Gwartheg Gwyn Prydeinig ac I ni yn agosau at ganlyniad, dwi'n meddwl, y beirniad Brian Palmer o Wlad yr Haf. Wedi bod yn beirniadu ac yn mynd trwy I bethau, a mae Megan Kennett gyda fi fan hyn o hyd yn gwmni. Dwi'n meddwl bod wedi mynd am Heffer 3221, Heffer Angela Hamilton, Dali Ashes liaison. Ie. So, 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 so,
A mae fe yn edrych fel mae'n neud yn dda, ie. Pam ti'n meddwl bod e wedi dewis hon? Ni'n gweld llun da hon i fyna nawr. Beth ti'n meddwl sy'n mor arbennig am hon? Wel, mae'r feirniad yn edrych am corff hir. Digon o width especially y pen ôl, achos na lle mae'r cuts mwyaf dretach ar y cig, so gyda nhw fod yn multi-purpose breed. Mae'n sefyll yn neis. A mae'n behafio, mae temperament sy'n obviously neis. Wrth gwrs. A dyna hi wedi cael y garden goch, llonggorchiadau mor iawn i ni. Dyna'r canlyniad felly. A'r Heffer fach ifanc 3228 yn yr ail safle wedyn. Lucier, Heffer Lucier oedd hwnna. Arbennig iawn a gret i weld. Ni'n sôn am niferoedd i lawr mewn aml i fryd efo'r gwartheg cyfandirol yn benna'r limbs a'r glas ag ati. Ond mae mor braf i weld y bridiau lleiafrifol i'n bridiau cynhenid ni ag ati yn cael eu cynrychioli mor dda yma yn y sioe. Mae'n mor bwysig, Megan. Odi. Arbennig. Gwych iawn. Diolch yn fawr i ti am y tro. Diolch.